Jangan lupa like, comment, and subscribe channel YouTube TVRI Bengkulu dan nyalakan lonceng notifikasinya. Sebanyak 12 ekor kerbau di Kecamatan Kampung Melayu, Kota Bengkulu dilaporkan mati akibat terjangkit wabah penyakit ngorok. Namun saat ini kasus penyakit ngorok sudah mulai melandai. Setelah sebelumnya tercatat ada 9 ekor sapi terjangkit penyakit Septicemia epizootica atau yang dikenal dengan penyakit ngorok. Kali ini tercatat ada sebanyak 12 ekor kerbau milik warga di Kecamatan Kampung Melayu, Kota Bengkulu, mati akibat terjangkit penyakit ngorok. Kasus penyakit ngorok pada kerbau pertama kali terdeteksi pada 30 November lalu. Kemudian awal Desember petugas kesehatan hewan dari Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kota Bengkulu langsung turun ke lokasi untuk melakukan penanganan. Namun hingga kini petugas baru mampu mengobati beberapa ekor saja yang menunjukkan tanda pemulihan. Hal ini dikarenakan kondisi kerbau yang liar sehingga sulit dijangkau. Meski demikian, kasus penyakit ngorok mulai melandai secara signifikan. Kita untuk menangani di daerah Kampung Melayu. Nah, dari data yang kita himpun, itu yang ada di data kita ya, itu ada 10 ekor. Pertama awalnya ada 4 ekor yang mati, kemudian sekarang data yang masuk ada 12 ekor yang mati dari 4 pemilik. Itu kalau yang data yang berhasil kami himpun gitu. Nah, untuk sekarang kondisinya itu sudah melandai. Kalau yang puncaknya kemarin memang di Sabtu, Minggu, Senin kemarin memang lagi tinggi. Penyakit ini disebabkan oleh bakteri Pasteurella multocida yang menunjukkan gejala seperti lesu, gemetar, mata sayu, demam tinggi, hingga keluarnya cairan dari mata dan mulut hewan. Peternak pun diimbau agar dapat mengandangkan ternaknya sehingga lebih aman dari penularan penyakit ngorok. Hairil Ansori, TVRI Bengkulu, melaporkan.